Baby, me and you go share my money. I go take your pain to see you smile. Yili ŋɔ piligu ka o daa pun yɛli ni Naawuni mi ŋmarigi din yɛn puhi pan na, Jano Star. Yɛlimi o ni Jano Star. Ka waɣili puhi pan na ka gbaagi alikawli ni o zaŋ Dagbaŋ yila taai zuɣusaa. Di bi chaŋ daba ayi ni ata ka o zaŋ Naawuni yiko zaŋ ti o. Yɛlli kam din paai ma Naawuni yiko. Ka tindambila da ti nudirigu ka da ti nuzaa. A ti shee bi yɛri liiga dalidariji. 2016 ka bɛ piigi o Discovery of the Year, 2017 People Celebrity Awards Favourite Music Video of the Year, 17 man Favourite Song category Total Cheat, ka o chaɣisi zani na Vodafone Ghana Music Awards New Artist of the Year 2017, Popular Song of the Year Total Cheat. Hiplife Artist of the Year Total Cheat ka o daa pali alikawli shɛli o ni daa yɛli ni o zaŋ Dagbaŋ yila chaŋ zuɣusaa la ka chaŋ Jamaica tiŋgbani ni International Reggae World Music Awards Best Afrobeat Entertainer 2019, Most Promising Entertainer 2020, Ghana Entertainment Awards America dundɔŋ ni Best Male Act 2019 ka chɛ Ghana Niger Showbiz Awards. To ma bi daa kali paaki maa, to pumpɔŋɔ paaki lan kanna gadam ni di awards shɛŋa di ni nyɛ shɛba yila kalinli. Mari kaandila doo tuma ka a baŋ ni yu shɛli o ni diri maa o bi pii li mi piriga paai. Ninvuɣ so ti yɛri o yɛtɔɣa ŋɔ ŋuni n-nyɛ ŋuni? One don yuli, one don ma wum daa pali yɛn yuli ka n wum. Dagbaŋ yila nyabili Northern Music Tuuta, The Ruler, wɔ gbaai dabisili on the 27th of November 2021 Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium. Warili maa kanna di dali maa ka Francis Gadam yɛn chaŋ dunia zaasa baŋ ni yila nyɛla din be Dagbaŋ. Ka o yɛn gbubi tuuta nudirigu ka gbubi li nuzaa. Di zuɣu o leela One Dawn concert ŋɔ maa nyabili di daantaliga. Toma guli ka ti taai shɛli paai na paaki ni ti baŋ bia yuli. Di zuɣu ban shɛba ban ti yɛn tabi sɔŋ o shee paaki maa dali. Surprise artist rate maa nyɛla 30 Ghana cedis popular stand ka VIP maa nyɛ 50 Ghana. Niri kam ŋun bɔri ni o gbubi o chiɣiti before 27th a ni tooi nya shɛli 5 minute collection bee ka a chaŋ ya polo Parinjani bee nyin di kana Carlos Entertainment ti shigu. Ban tim nuu One Dawn concert ŋɔ nyɛ banima, Dynamic Energy Drink, Mister Laka Company Limited, Police Collection n ti pahi Topmost Wardrobe nɛma jiaki. Niri kam ŋun mi bɔri di changam ni wangam ŋun boli tangali mii ŋɔ 0243 82 1129. Fansi Gadam One Dawn Concert a tim beni, wa tim beni, n tim beni, disaster tim beni, Operation Fill the Stadium.